Pada jani-jani, jaman cenik-cenik jani kenapa bengkung-bengkung beler-beler? Apa karena? Makanannya masih. Apa tuh? Mara beling susu kaleng. Lekad vitamin kaleng, bin lekad bubur kaleng, bengling-ling biskuit kaleng, begede jeg kleng-kleng, Bu. Sing kedo. Mus aja tuh panak cange yen zaman pidan iraga ngorin panak kan aluh. Aluh, engken? Yen zaman pidan nu zaman iraga, yen pun anake kata, "Bani, bani ngelowang nanang." Langsung nguntul gini. Zaman jani kita pada saut ya. Engken? Begelem pula sih bawa naik. Cik itu mau. Au, coba yen cang pidan inget cang nanang, cange jam meme, cange makan malu. Wah, begini. Jan? Padahal bu pahit sana sih. Terus karuan dakin bikin memen itu. Oh, man, man, madukan dan bakso gede ini madukan. Jan, jangan. Negak. Negak, langsung sih mani nguntul jauh coba panaki jadi kita. Engken? Amah, Pak. Degak-degak nak cenik jani. Degak-degak nak cenik jani. Oh, berarti yen man, pas, ira kena pas, boh. Boh. Dia jelema cicing boh. Carane? Iya, iya nak ngubuh cicing, zaman jani ngubuh cicing. Sun makan, eh. Begitu. Sisane terakhir, bang cicing amah. Oh. Pasti ngkut. Ah, boh, jangan jani kan nak mabalik gumi ni. Iya. Cicinge makrangkeng, ane ngubuh melebang. Oh. Namelan cicing ke jelemane, cicinge gelem langsung ke dokter hewan, jelemane gelem meseret-seret. Yang kene puruh. Cicing. Nah, kalau cang lah pade cuma. Engken, Pak? Lah cicing lelimo. Oh. Dengan-dengan kilo nggak mati sekali makan, pangklu nggak mati cicinge, 1,5 kilo awai. Iya, be pindah nggak mau. Kalau urin bener pade dok itu amai. Pindah bang cicinge, wah, as bulune kan. Oh, bener, pade lengar. Pindah nggak mau. Oh, berarti pindah penyakitnya. Iya, itu nak pala pakala zaman pindah. Nah, kalau yen ada kurenan galak, gampang caranya. Engken? Dipulas kan ngerok. Oh. Kecuin bungutnya. Nah, ya oke. Kurenan sange banyak. Mau cemongan kono. Bapak rene nang sawang purnama ngigel, kene ngigel. Cuma udah berangkat malu ngigel. Uyut, Bu. Bedeg pasti peteng pas pules. Oh, gitu. Suruh ngayal lapan. Kita kecuin, Bang. Manis banget mau ngomong sih. Mungkin, kan? Suka kena dulang. Sing enak, sing dadi gitu ngajak anak lu.